Nyɛ wɛ surintendant général Georges Kpanou, e nyi bɔdego janjinɔtɔ tɔn, agun we kpo sa kpo tɔn mɛ, mɔziɔn do Benɛ yigba ji, comité directeur. Mi wa afɔnnu na do ɖɔ xo do xota 34tɔ nuwiwa mitɔn, nubibla azan 40 tɔn ji. Mi gbɔ na mi ni xo ɖɛ. Wɔ to bɛbɛ fɔta ɖe, nori igi agbelebu, wi kpe fi ji wɔn Baba, Jesu ṣaanu fun wa. Jiwheyɛwhe Tɔ ganxonukpo, Tɔ ɖagbe wanyinɔ, to jlo towe mɛ wɛ mi kpli te to fi. A na mi jlɔjɛ, na do tin to goxɔ e mɛ, na do wa azɔn xonamɛ tɔn do xota 34tɔ ji. Mi wa to nyi towe mɛ mi kpli te, wa kpli xɛ mi, mi do kpla we na jlɔjɛ ya na mi, bo do acɛ nuwa mitɔn lɔ ji, gbigbɔ we akpo lɔn tɔn ni ɖo mi, mi ni nyi yajɛnɔ gbɔn godo na, dona ni kɔn do mi ji, to nyi Jesu tɔn mɛ, ni shɛ. Eyin wanna to Klisti mɛ, mɛ vivɛ ce lɛ, nɔvi sunnu, nɔvi nyɔnu. Un ɖɔ do mi to nyi xɔ akwɛ Jesu Klisti tɔn mɛ. Mi wa to afɔnnu e na do se oxo kplɔn tɔn kpo xomɛmiɔn tɔn kpo do xota 34tɔ ji. Ehe ye ɖɔ do yovogbe mɛ La Passion du Christ. E mi na ɖɔ do Gungbe mɛ oyajiji Klisti tɔn. Mi na ɖɔ na mi ɖɔ ojlɛ godo tɔn to gbɛzan hwlɛngantɔ mitɔn Jesu Klisti tɔn mɛ to ayigba ji, e ma nyi jlɛ he bɔ awu. E ma na awuvivi, oya kpo awufiɛsa kpo wɛ do zan ojlɛ godo tɔn lɛ, e nyi azan awe ɖe gbɔn godo na gbɛzan etɔn to ayigba ji. Mi se ɖɔ e mɔ awufiɛsa na azɔn ɖe wɛ e yi wa na do wa to ayihɔn mɛ. E nyi azɔn na do ye ɖe do sanvɔ na odesɛ ylando ayihɔn mɛ lɛ tɔn gbɔn ojlo Jiwheyɛwhe tɔn dali. Mɔ wɛ e zan gbɛ etɔn kaka jɛ jlɛ lɔ mɛ. E nyɔ ɛ nu e to te kpɔn ɛ, awufiɛsa lɔ, oya lɔ, kpo awusinsinyɛn kpo ɖe mɛ e na gbɔn kaka bo na jo gbigbɔ do. E nyɔ ɛ to hwekpokponu bo nɔ ɖɔ xo etɔn na nukplɔntɔ etɔn lɛ. To azan nɛ lɛ mɛ wɛ e wa to ɖiɖɔ na ye ɖɔ hwenu ɖe juwayi na kpo azan we, ye ni nyɔ ɛ ɖɔ nujijɔ lɛ na tin. E ɖe gbe na ye, e wle awu na ye ni do ɖu juwayi gbonɛgbe tɔn. Ye kpli ta to goxɔ ɖe mɛ, oxɔ aga tɔn he mi e ɖe na eɖe to xwe mɛsunnu ɖe tɔn gbe. Bɔ ye wa do mɔ na wɔ kpo mɛ kpo lɛ kpo, bɔ ye jɛ flɛn. Kuzan etɔn kpo sɔ ni e wɛ nyi sakramɛntu zan ɖe mi nɔ basi to agun mɛ, e nyi jeudi saint lɔ. Mi mɔ ɖɔ awufiɛsa he mɛ Jesu Klisti gbɔn do jo gbɛ do, e ma bɔ awu na e ko sɔ hɛn ye se ava to hwekpokponu. To xotintan etɔn mɛ he mi mɔ to we Matiu tɔn mɛ, ota 26, afɔ tintan, e ɖɔ, miwlɛ nyɔ ɛ ɖɔ to azan awe godo, azan hunxwɛ juwayi tɔn ja, ye na sɔ ɖe ovi gbɛtɔ tɔn xia omɛ na ye ni do xwe do satin go. E nyɔ ɛ bo sɔ hɛn ye se ava, bɔ ye nyɔ ɛ ɖɔ nu mɔnkɔ wɛ ɖo na jɔ. Enɛ lɔ ka nyi ɖɔ na azɔn ɖe e yi wa sɔn Jiwheyɛwhe dè, bo do wa ayihɔn mɛ, azɔn lɔ sin gan wɛ xo na do nyi wiwa. Bien. Donc, hwenu ye na xwe do satin go lɔ, e ko sɔ ɖiɖe ɖɔ ɖo wa yi. E basi te nuɖuɖu kpo devi etɔn lɛ kpo to tɛn ɖe mɛ e ɖe bɔ ye wle awu nuɖuɖu tɔn. Nuɖuɖu lɔ kɔn wɛ e do xia ye ɖe ɖɔ mɛɖe na ɖe emi xia to ye mɛ. Ɖokpo to ye mɛ na ɖe emi xia wɛ nyi Juda Iskariɔti. E ɖɔ na ye agbangba bɔ ye mɔ nukun jɛ e go. Hwenu ɖe ye basi nuɖuɖu lɔ fo, ye ɖu akla, ye nu vɛn, bɔ e sɔ kpacɛ bo ɖo ayi na ye, ye nyi te nuɖuɖu Oklunɔ tɔn, ɖɔ ye ni nɔ to bibasi to flin emitɔn mɛ. Ozan ɖokpo lɔ mɛ, hwenu ye ɖu nu fo lo, e wa ɖɔ xo susu kpo ye kpo, e wa xo ɖɛ na ye, e wa kpli ye, bo klɔ afɔ na ɖokpo ɖokpo yetɔn lɛ, bo do xia nu e nyi wanyi kpo hwihwɛ kpo, mɛ ɖe ye gbɛtɔ ni ze ɖe hwe. Sɔle na yin mɛ gangan ɖo, e ze ɖe hwe, bo yi ɖe do haji kpo devi etɔn lɛ kpo, bo klɔ afɔ na ye. To enɛ lɛ wiwa godo lo, e mɔ ɖɔ jlɛ lɔ to sisɛkpɔ. E ɖɔ na ye, ye fɔn bo wa yi jikpa mɛ, jikpa mɛ Jɛtimani tɔn. Finɛ wɛ awufiɛsa lɔ, vivɛ lɔ, e na bɛrɛ te, bɔ e na nɔ e kɔn kaka bɔ ayi na hɔn. Xo e mi se to finɛ lɛ, hwenu e jɛ jikpa mɛ, bɔ e na xo ɖɛ. E kplan ye mɛ atɔn, Pita, Jakɔbu kpo Johanu nɔvi sunnu etɔn kpo, ye kpo kpo wɛ yi. Hwenu e jɛ dɔn lo, xogbe tintan ɖe na ɖɔ to ɖɛ xixo etɔn mɛ. E ɖɔ: Otɔ ce, kpa gigo na ovi towe, na ovi lɔ ni kpa gigo na we. Wɛnɖagbe Johanu tɔn, ota 17, afɔ tintan. To ɖɛ etɔn lɔ lɛ mɛ, to awufiɛsa lɔ mɛ, kplɔ to hinhɛn wa ayixa etɔn mɛ, nu e to na jɔ to zan ɖe vie, e hɛn e ɖɔ xo susu to ɖɛ xixo etɔn lɔ lɛ mɛ. E ɖɔ: Alindɔn ce nyi awublanɔ susu, ye ɖɔ kaka jɛ oku. E sɔ ɖɔ to fi ɖevo ɖɔ: Otɔ ce, enyi e sɔgan nyi wiwa, bo gbɔ kɔfo he ni ju wa yi sɔn oji e. E ma nyi le nyɛ jlo ɖo gba, adavo le hiɛ jlo ɖo. E sɔ ɖɔ ɖo atɔntɔ ɖɔ: Otɔ ce, enyi ehe ma sɔgan ju wa yi, adavo nyɛ nu i, ojlo towe ni wiwa. Enɛ lɛ do xia ɖɔ e mɔ awufiɛsa, e nyɔ nu e na gbo e, e nyɔ nu e na xa ɛ to alɔ gbɛtɔ lɛ tɔn mɛ. Xogbe enɛ lɛ ɖe mi ɖo lɛ, e tɔn to Wɛnɖagbe Matiu tɔn mɛ, ota 26, afɔ 42, 41 kpo 42 kpo. Bɔ enɛ lɛ wɛ e ɖɔ, bɔ mɛ e na wle mɛ lɛ, mɛwletɔ lɛ ye wa. Bɔ mɛ e na sa mɛ lɔ yin Juda Iskariɔti lɔ, e zɔn nukɔn na ye. Bo wa ɖɔ nu do e bo ɖo nu nugo nɛ. Taidi ko do tito ɖe e ko to kpo mɛ lɛ kpo. Ye wle Jesu. Bɔ oya lɔ e bɛlɛ. Ji kakaka bɔ ayi hɔn. Ye wa ɖo ku hwɛ nɛ, ɖɔ e na ku, ye na hu i, ye na xo e do satin go. Ayi lɔ hɔn, bɔ gan xo bɔ ye na xo e do satin go lɔ nugbo. E nyi bibasi. Hwenu ye xo Jesu do satin go lo, to awufiɛsa ɖaxo enɛ lɛ mɛ, e sɔ ɖɔ xo, e do xogbe cianwe. E ɖɔ xo vivɛ cianwe na gbɛtɔ lɛ, bɔ e nyi winwlan do owe wiwe mɛ. Xogbe tintan ɖe Jesu ɖɔ to satin ji, e ɖɔ: Otɔ, jo na ye, na ye ma nyɔ nu e ye to wiwa gba. Owe Luku tɔn, ota 23, afɔ 34. E sɔ ɖɔ to xogbe awetɔ mɛ: Egbe he hiɛ na nɔ xɛ mi to Paradisi. Owe Luku tɔn ɖokpo lɔ, ta 23, afɔ 43. Xogbe ɛnɛtɔ Jesu tɔn to satin ji, e ɖɔ: Jiwheyɛwhe ce, Jiwheyɛwhe ce, etɛwutu wɛ hiɛ gbɛ mi ɖayi? Owe Matiu tɔn, ta 27, afɔ 46. Xogbe atɔntɔ, ovɛ xu mi. Owe Johanu tɔn, ota 19, afɔ 32. Xogbe ciɖokpotɔ lo, e ɖɔ e vɔ. Owe Johanu tɔn, ta 19, afɔ 30. E ɖɔ xo enɛ lɛ ɖokpo ɖokpo ɖe bɔ do ɖe go. Xogbe cianwetɔ lo ɖe do klita na. E ɖɔ: Otɔ, alɔ towe mɛ wɛ nyɛ jo gbigbɔ ce do. E ɖɔ bo do kɔ do, bo ku. Owe Luku tɔn, ota 23, afɔ 46, mɛ mi mɔ te. Hwenu Jesu ku do satin ji lo, wangbɛna gbɛtɔ lɛ tɔn, nuvɛna lɔ kpoɖɔ na sɔ do awufiɛsa etɔn e ji dogɔ. Dawe nukuntɔnnɔ ɖe yi ohwan, ogannɔ bo sɔ hwan sɔn adaja mɛ. Ohun kpo sin kpo sa sɔn adaja Jesu tɔn mɛ to satin lɔ ji, bo gba do nukun ji na nukuntɔnnɔ, bo kɔn do nukuntɔnnɔ, nukun etɔn hun. Enɛ sɔ basi azɔn jawu na ni yi nukun etɔn do mɔ nu e wa, bo nyɔ nu e to jijɔ, na do nyi kunnuɖetɔ eɖe tɔn to hwɛdazangbe. Enɛ lɛ kpo e jɔ. Donc awufiɛsa, vivɛ, awusinsinyɛn, oya ɖe mɛ Jesu Klisti nɔ do wa azɔn ɖe gbe tɔn do wa ayihɔnmɛ niɛ, e yi eɖe do sanvɔ na ɖesɛ ylando ayihɔnmɛ lɛ tɔn, na xomɛ Jiwheyɛwhe tɔn ni do hun do gbɛtɔ lɛ go. Mɔ wɛ Jesu Klisti e klita na azɔn etɔn ɖo. Din na mi na ɖɔ, mi ni kpɔn nu e gbo Jesu lɛ, mi ni kpɔn azɔn ɖe wa do gbɛhwenu etɔn. Xwe 33 wɛ e zan to ayigba ji. Amɔ, xwe 3 wɛ yi, xwe 3 ɖe gbɔn godo lɛ wɛ yi do wa yɛhwenɔzɔn. Mi mɔ azɔn nkɔnkɔn ɖe wa lɛ, to nukplɔnmɛ, azɔn hɛngbɔ, azɔn jawu wiwa. Ganco ku ɖe wa ku niɛ, alɔ ɖe gbɛtɔ lɛ wa yi do hɛn to azan godo tɔn etɔn lɛ mɛ niɛ. Na mi lɛ na ɖɔ, mi wu mɛ nyi yisenɔ bo to nyi Jesu tɔn ylɔ lɛ, be wuvɛ ɖe Jesu mɔ nɛ, tukla nɛ lɛ, ɖe o xa ɖe mitɔn kpɔn to gbɛzan mitɔn mɛ, to yisenɔ nyinyi mitɔn kɔli, e nɔ sɔ mɔ hwɛ kpo ye do nɔ jogbe. Jesu Klisti ma jogbe. E ma jogbe. E ɖo linsinsinyɛn bo nɔ enu bo basi kaka bo klita na. Wutu wɛ miɔsu kpakpa mi ɖo na nyɔ ɛ ɖɔ alɔ yi na xo, alɔ yi na gbɛtɔ, e vɛ o. E ni kpɔn nukɔn hlan hwɛ kpodo yi alɔ na xo, na ɖe Jesu yi alɔ na ɖɔ mi na ku na gbɛtɔ lɛ bɔ ye na gan. Hwenu e wa ya lo, e sinyɛn ma, e ma bɔ awu nɛ. Shigba e do to bo nɔ enu. E ma jogbe, e ma ɖiɔ gbe. Enɛ wutu, mi ni yi Jesu tɔn do yi nuyɔnɛn, na mi nyɔ mi ɖo a ɖo linsinsinyɛn bo nyi tenɔglinɔ. Otɔ Ganwunukpo, mi do kpɛ na we. A na mi jlɔjɛ na do ɖɔ kpɛvi ɖe sɔn oxo towe lɔ go. E tin to wewiwe mɛ do yajeji Jesu Klisti hwlɛngantɔ tɔn ji. Yi bo jla yise mitɔn lɛ ɖo, na mi huhlɔn, hɛn afɔ mitɔn lodo, bo na mi tenɔgli, aɖike oya kabi otukla ehɔntɔn lɛ, e do bu na mi bo sɛtɛn na mi sɔn yise mitɔn mɛ blo, gɔ alɔ na maɖogan mitɔn lɛ, okpo mi ɖo te na azɔn ɖagbe, to nyi Jesu Klisti hwlɛngantɔ tɔn mɛ, ni shɛ. Nyɛ mɛ ɖɔ xo na mi wɛ surintendant général Georges Kpanou, Bɔdego nukɔntɔ ɖaxo tɔn, to agun hwe ko ɖokpo sa kpo tɔn mɛ to Benɛ yigba ji. Un ɖɔ nu do mi.